Magandang follow. Inga ya lalo mai lalo.
So mai lumai sale pitu o lesi. So mai I fai ka kolenga fa pea. Na yo te laiti so mai no tafale. Le te ula pa so mai. Yeah. Ja, first time mole vi inga ngo fie. Tula ile le avam fa alo. Ave ia leo plai sala sione. Tai inga le tato sauninga fale ainga le nei. Tula le so o te fia fa lo atu o mato tasi no manei le sunga le kopo. O ye foi le lo pule fa man tato sauninga. O fia fa lo atu lo mato fa tasi mo so soani o le kopo. Ya o te o folo fam fata lo fam fa felo ya tu le pai malum fa yo tato fa tasi le nei tu la le so
whatalofa atu foi ia o ainga ngalua mwhai ona tātou poto le nei tūlā le so ia mai se wo mai masani ia o te tatonu o le te po malai le mafuanga o le tātou whatasinga le nei tūlā le so ona o le wala au pa ia te mai langi isi o tama e ko whaia pa o aloi maina maonga salaitia whangaloia puai ia au te talitonua o mai le te tauna mataria le tātou whamoimoi ona le manu lava le tātou taimi ia lea te talo tuai le tātou ainga ia suelau nau pese le tūlau tātou langinga le viinga maua te pese o siona i le tūlau lea le tasi salau malvalu salau watasi mai ale tātou pese o nau talo atu lea ma le nganga whalo le iti o loia Ramsey puai ia awa le talo sanga inga o le tātou nganga pa ia whatasi mo tātou ia mo whalo alau Oh
Dear most great Heavenly Father, thank you for this beautiful day you've blessed us with. We thank you for everything you've done for us, Lord. Thank you for the many gifts you have blessed us with. Dear Heavenly Father, we thank you for the protection and guidance upon us as we gather here today, united in our grief and love, to honor the life and spirit of Whanganui Puai. With that, your presence fills the space of comfort and peace, allowing us to share precious memories and dedicate this entirely to remembering the joy and lasting as He has brought us into our lives. I pray that you be with us from the beginning of the service to the end. And I say things in the name of Jesus Christ. Amen. Ya, whaftai mo le si whonga mātingo whia a walangi inga le. I inga, tai at fwoi le uso ya whangaloia puai. Ya, a fwoi le sanga inga o le nganga o le li I whatasi mo tātou. A au te tonu o le tātou whai mea whanga solo o ngā le tātou taimi. Ia, te loanga ua tauli maina le kako pol kalami o le nea so. Ia o le mua lava o le tātou whafonga I mo le mau mai foi tō whawhine o le tamā. Ia o le mataina e tātou whafonga mo le mau mai a lai liu sai lua whetalainga wa tau alofa tō telengese. Mai a lai liu sai ona so mai ai leo palaisa la sieni fa tau alofa tō telengese. Ia so ai leo Moalanga tau, moa whanga tau, awele la, whatau alofa, tō telengese, Burgess. Ia na so mai ai leo, Margaret, tō whai pupu, tino I whili. Mai ai leo, au loto, anosi vale mai fua, I mea nisi, mai toi whanga. Mai au na so mai leo, ula o li, se ruia, mo lesi. Ia so mai ai leo Salome whawhitai paia. Ona whai ulea e anuola tai mane pito lau. Ai mai ale kato whawhonga I moli mau ia ona ia ele ai te mam o la tau saunia. Whala lago. Ia tia o le ava mal whaaloa lo te solituina I lo o tō pa ia ma o tō malu nei tū la. Ia o tō sāma o tō whainga o le aleo o iei sa o whamatalanga o nau te langona lo whaatau waa. Ia mai le o ia tia o se tonu e ngā whatau li mai nai. Tau ia ina o whaapea atu o pa ia ma o sā whaale ainga, whaale no, whaale o malo, whaale atunu, whaale e kalesia. Unu ua tuia ina. Ia e o te fia tau tala e whaisa o whaamatalanga. Ia e wale mawhutanga ma le masta lea. Ia awan o le tō whālea. Ia o le sa o le ainga o lo tina. Ia maonga. Ia o le pele a lo tina. Ia o le masta o le matou whanaunga. O te whaia la lea tala. Lea ngā fōi a mana li I le se mi. A minoi o le lo matua la whanau tene po o whea lava le tūlangi la iai e whaatupe ma whai uma mea e mana o ai sia li ilia po le ale mea e mana o ai e whai uma mea o na vili le ale a whai mai a o le se mea te whai iai e o na vili le lo tina, vili lo tina I le